Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ вӑхӑт та телейлӗ самант сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатӑп пурне те, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чӗререн саламлатӑп. Чӑваш наци телекуравӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Ире пӗрле пуҫласассӑн, пиччинче йӑлтӑр-кулӑ вылясассӑн пурӑнма тата та лайӑхрах. Ҫакна туйса, пурнӑҫа юратса, ире кӗтсе пурӑнасчӗ. Кашни ире пӗр хумсем ҫинче ирттересчӗ. Юратнӑ телекуравҫӑсем, паян ҫӗнӗ кун. Апла пулсассӑн паян сирӗн умра ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлӗҫ, ҫӗнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Хаклӑ та ҫывӑх ҫынсем вара яланхиллех сирӗн ҫумра пуласса тем пекех шанатпӑр. Паян чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗ, юнкун. Ӗҫлӗ эрне варри тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Ҫавӑнпа та кун йӗркинче юратнӑ ӗҫ пур пулсассӑн, халӗ шӑпах та ир пулсан кӑларӑм пуҫланнӑ-пуҫланман нумайӑшӗ юратнӑ ӗҫе пуҫтарӑнаҫҫӗ пулӗ. Манӑн сире лайӑх куна ирттерме вӑй-хал сунас килет. Пиччӗнчен йӑлтӑр-кулӑ самантлӑха та ан ҫухалтӑр. Юратнӑ ӗҫ сире киленӳ кӳтӗр. Ирех ӗҫе каяс килтӗр, ӗҫ хыҫҫӑн вара юратнӑ киле таврӑнас килтӗр. Енчен те сирӗн кашни кун ҫак туйӑмсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен ҫуралса вӑй илеҫҫӗ пулсассӑн, эсир телейлӗ ҫын. Ҫакна манса ан кайӑр. Хӑвӑра тата хӑвӑрӑн юратнӑ ҫывӑх ҫынсене телейлӗрех тума эсир ҫак самантрах пултаратӑр. Сӑмахран, ир пулсан кӑларӑмра эпӗ сирӗн ӑшӑ саламӑрсене тӳрӗ эфирта вуласа пама пултаратӑп. Ҫак ӗҫе тӑвас тесессӗн сирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне ҫыру хӑвармалла. Унта ир пулсан кӑларӑм пуҫланни ҫинчен ятарлӑ пост пур. Ҫак пост айне комментари евӗр хӑвӑр ӑшӑ саламӑрсене хӑварӑр. Эпӗ вара вӑхӑт иртсессӗн тӳрӗ эфиртах сирӗн чӗререн тухакан сӑмахӑрсемпе паллаштарӑп. Ире ӑна лайӑх енчен те эпир пӗрле кӗтсе илетпӗр пулсассӑн тата илемлӗ юрӑ курса киленетпӗр пулсассӑн, апла пулсассӑн ире тӗрӗс тытӑнар, илемлӗ юрӑ итлер. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑва, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс. Манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Александр Ильин «Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан» юрӑпа пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑмра чӑнласах та пӗр-пӗрне юратакан чӗресем хирӗҫле, вӑйлӑ, хӑватлӑ вӗри юратупа юратсассӑн пурӑнма та ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, сума суса, пулӑшса пурӑнасчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Мӗншӗн тесессӗн юратсассӑн пурӑнма та ҫӑмӑлрах, кирек епле тӗллеве пурнӑҫа кӗртме те ҫӑмӑлларах. Юратсассӑн ҫеҫ эпир ҫакна ӑнланма пултаратпӑр. Эпӗ вара сире пурне те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, чунтан чӗререн юрататӑп. Юрату пайӑркисене сенкер экран урлӑ ҫак самантрах вӗҫтеретӗп. Паян ҫӗнӗ кун, апла пулсассӑн паян пирӗн ҫӗнӗ ӗҫсем пурнӑҫа кӗртмелле. Мӗнле енсенчен кӑшт айккинерех пурӑнмалла, хӑш енсем ҫине ытларах тимлӗх уйӑрмалла, пире кун пирки ҫӑлтӑрсем каласа парӗҫ. Ҫак самантрах тимлӗ пулма ыйтатӑп. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑна итлетпӗр. Такасем. Такасене паян пуҫлӑх ӗҫ хушма пултарать. Сире вара вӑл мӗн хушнине пурнӑҫлама ҫӑмӑлах пулмӗ. Ҫавӑнпа та мӗн ӑнланманнине тепӗр хут ыйтса пӗлме ан хӑрӑр. Пӗтӗмӗшле илсен паянхи кун такасемшӗн ӑнӑҫлӑ иртет. Вӑкӑрсем. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем ӗҫленӗ чухне ытларах канма сӗнеҫҫӗ. Пур ӗҫе те пурнӑҫласа ӗлкӗрме вӑй-хал ҫитмесен те пултарать. Йывӑрлӑхсем сиксе тухрӗҫ пулсан ӗҫтешсенчен пулӑшу ыйтма ан вӑтанӑр. Йӗкӗрӗшсем. Йӗкӗрӗшсене паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама никам та чӑрмантармӗ. Вӗсем паян питӗ харсӑр. Ҫынсене паян критиклеме ан тӑрӑшӑр. Раксем. Раксене паян ҫӑлтӑрсем алӑ усса ларма сӗнмеҫҫӗ. Каҫ кӳлӗм вара тинех канса яма пултаратӑр. Пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсем пирки тӑвансемпе сӳтсе яма пултаратӑр. Арӑслансем. Арӑслансене ӗҫре паян пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Преми парса та чыслама пултарӗҫ е пахарах ӗҫ вырӑнӗ тупӑнӗ. Каҫ кӳлӗм вара кампа та пулин музея, курава е концерта кайса килсен питӗ кӑмӑллӑ пулӗ. Хӗрсем. Хӗрсен паян кӑштах ачашлансан та юрать. Ӗҫре вара сире ҫӑлтӑрсем тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем сире паянхи кун кӗтмеҫҫӗ. Тарасасем. Тарасасене паян ҫӑлтӑрсем ытлашши малашлӑх пирки шутласа хума хушмаҫҫӗ. Паянхи кунпа пурӑнма ан именӗр. Сирӗн пӗр тӑван йывӑрлӑхра пулсан ӑна пулӑшӑр. Скорпионсем. Скорпионсем паян укҫа пирки нумай шутлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр скорпионсене сывлӑхпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тухтӑр патне каймасӑр ан тӑрӑр. Ухӑҫӑсем. Ухӑҫӑсене паян нумай иккӗленмелле тата хурланмалли самантсем кӗтеҫҫӗ. Ку ахаль мар. Паян сире пысӑк калӑпӑшлӑ мероприяти тата тӗлпулу кӗтет. Ту качакисем. Ту качакисем паян тӗн пирки шухӑша каяҫҫӗ. Ҫавна кура эсир паян нумай ҫынна мӗн пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшатӑр. Ӗҫ шыракан ту качакисене вара ҫӑлтӑрсем суя ҫынсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Шыв тӑкансем. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем паянхи кун тумалли ӗҫсене сахаллатма хушаҫҫӗ. Йӑлтах ӗлкӗреймесен те пултаратӑр. Ҫемьере пӗчӗк харкашу пулса иртме пултарать. Пӗччен шыв тӑкансене вара кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. Пулӑсем. Пулӑсем паян тахҫанах тумалли ӗҫе тума шутлаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен халиччен йывӑрлӑхсем пулнӑ пулсан паянтан йӑлтах йӗркене кӗрет. Кӗвӗҫекен ҫынсемпе ан калаҫӑр. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса ырӑлӑх тӗнчине кӑна лекесчӗ. Вӗсен сӗнӳ канашӗвӗсем сире питӗ пулӑшасса шанатӑп эпӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паян пирӗн ҫӗнӗ кун. Паян пирӗн Турӑ парнеленӗ тепӗр питӗ пысӑк парне тесе калас килет манӑн. Ҫак куна та пирӗн сирӗнпе усӑллӑ ӗҫсем туса кӑна ирттересчӗ. Тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ, паян чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗ, юнкун. Паянхи кун та ҫав тери пуян тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсемпе. Ирӗк пар ҫак самантрах сире паллаштармашкӑн. Раҫҫейре паян тинӗс пехотин кунӗ шутланать. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех Раҫҫейре паян хаклавҫӑсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Акӑ иккен ҫӗр ҫинче мӗн тӗрлӗ кӑна професси ҫук. Кунсеренех, сӑмах май, тӗрлӗ сферӑра тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апла пулсассӑн мӗн калама пултаратпӑр-ха эпир? Кирек епле ӗҫ те тимлӗх ыйтать пиртен. Кирек епле ӗҫ те пурнӑҫа тата лайӑхрах, пахалӑхлӑрах тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та кирек епле профессине алла илекене те сума сӑвар. Професси уявӗсемпе чӗререн, чунтан саламлар сире. Хаклӑ тусӑмӑрсем, халӑх календарӗпе те паллаштарас килет. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Филипп кунӗ. Ӗлӗк ҫак кун халӑх ҫанталӑка сӑнанӑ. Пас тытни сӗлӗ тухӑҫлӑ пуласса пӗлтернӗ. Паянхи кун ҫумӑр ҫусассӑн тыр-пул ӑнса пуласса систернӗ. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑк вара ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче япӑх ҫанталӑка асӑрхаттарнӑ. Ҫапларах халӑх календарӗ паянхи куна. Унсӑр пуҫне паянхи кун чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 1911 ҫулта чӑваш композиторӗ, дирижерӗ, РСФСР искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, РСФСРӑн халӑх артисчӗ Григорий Хӗрпӳ ҫут тӗнчене килнӗ. Унсӑр пуҫне 1913 ҫулта паллӑ чӑваш сӑвӑҫи, Чӑваш АССРӑн халӑх сӑвӑҫи Александр Алга кун ҫути курнӑ. Паянхи кун ҫакӑн пекех пулӑмсемпе палӑрса тӑрать. Куна савӑк туйӑмпа ирттермелле пултӑрччӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Савӑк туйӑма ҫывӑх ҫынсене те парнелеме ан манӑр. Тепӗр хут аса илтеретӗп, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр ӑшӑ ирхи саламӑрсене хӑварма пултаратӑр. Илемлӗ юрӑ итленӗ хыҫҫӑн тӳрремӗнех сирӗн саламӑрсене кирлӗ ҫӗре илсе ҫитерӗп. Ах, савниҫӗм, савни, сан пӗлесчӗ, ман чӗреҫӗм епле ҫуннине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ах, савниҫӗм, савни, ман курасчӗ, куҫусем савнӑҫпа тулнине. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ах, савниҫӗм, савни, асилесчӗ пирвайхи тӗлпулу хӑватне. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Ах, савниҫӗм, савни, пурӑнасчӗ куҫ пике упраса пӗр-пӗрне. Ҫумма-ҫум. Александр Сорокин «Ах, савниҫӗм, савни» юрӑпа пулчӗ. Савнисен юратӑвне туйса кашни куна ирттермелле пултӑрччӗ. Ирхи салам рубрика патне те куҫатпӑр. Аня Храмова ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Эпир Вӑрмар районӗнче Атнаш ялӗнче пурӑнакан Васильев Богдана ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Улттӑ тултарать вӑл паян ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламлаканӗсем Аня, Диана, Данил, София тата Васильевсем, ҫавӑн пекех мӗнпур ытти тӑванӗсем хутшӑнаҫҫӗ тенӗ. Николай Максимов вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир сире, телевидени ӗҫченӗсем, тенӗ Николай, сире те сывлӑх сунатпӑр. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче пурӑнакан Людмила Фадеевна Максимова ир пулсан кӑларӑма кӑмӑллакансене ҫирӗп сывлӑх, хавхалануллӑ кӑмӑл, хаваслӑ вӑхӑт тӗлне пулма сунать тенӗ. Мӗн тери ырӑ кӑмӑллӑ телекуравҫӑсем пирӗн. Питӗ пысӑк тав сире ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Эпир те Людмила Фадеевна Максимовӑна лайӑх кун сунатпӑр. Тухӑҫлӑ кун пултӑр, ума лартнӑ тӗллевсене сирӗн пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ. Василий Парамонов вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр, Мария, тет. Сывлӑх сунатпӑр сире, Василий. Ир пулсан кӑларӑма манӑн анне Оксана Федоровна Парамонова ҫав тери юратса, кӑмӑлласа, тимлесе пӑхать. Ҫак самантра та вӑл сенкер экран умӗнче. Аннеҫӗм, Оксана Федоровна, эпӗ сана эсӗ манӑн пурнӑҫа пуянлатнӑшӑн, илемлетнӗшӗн тав сӑмахӗ калатӑп. Эсӗ манӑн пӗтӗм тӗнче, тесе ҫырса пӗлтерет. Палӑртса хӑварас килет, манӑн анне ҫав тери юратать чӑваш чӗлхине. Чӑваш наци радионе те кӑмӑлласа итлет, чӑваш наци телевиденине те савӑнсах курать. Аннеҫӗм Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑй хурать тенӗ. Эпир те ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнатпӑр. Василий пек ачасенчен тӗслӗх илсе аннесем патне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам йӗркисене вӗҫтерме манар мар. Оксана Федоровна Парамоновӑна тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр, ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, ир пулсан кӑларӑм урлӑ. Сирӗн ятпа, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян ирхи салам рубрикӑна вӗҫтерекен саламсене ҫирӗплетсе илемлӗ юрӑ эфира васкать. Пур тавралӑх ыйха путнӑ, телерет вӑрман. Саншӑнах ҫунать-ҫке чунӑм, ыйхӑ ҫӗтре ман. Ҫӳл тӳпере вӗлкӗшеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Ҫӳл тӳпере вӗлкӗшеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Хут купӑса вӑрататӑп тутлӑ ыйхӑран. Сан ҫинчен юрлаттаратӑп тунсӑх пуснӑран. Тыткӑнла чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Тыткӑнла чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Ҫӗмӗрт куҫсем йӑлтӑр-йӑлтӑр ялкӑшса пӑхаҫ. Тӳпери чи ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр туйӑнаҫ. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр. Шыв сасси пекех янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пекех янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Ярӑнса ҫӳрет ҫут уйӑх янкӑр тӳпере, ҫаплипех килмест-ҫке ыйӑх тунсӑх чӗрере. Чӗрене пусать салхулӑх, купӑс макӑрать, тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Чӗрене пусать салхулӑх, купӑс макӑрать, тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Тепӗр хутчен телейлӗ вӑхӑт сунатӑп сире, хисеплӗ телекуракансем. Халех эпӗ сире ир пулсан кӑларӑма килнӗ хисеплӗ хӑнапа паллаштарма васкатӑп. Паян ир-ирех эпир ҫав тери пысӑк ӗҫ пирки хамӑр калаҫӑва тытӑнӑпӑр. Пирӗн тӗпелте Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, юридици наукисен кандидачӗ, таврапӗлӳҫӗ, 5 кӗнеке авторӗ Анатолий Ильич Ухтияров. Анатолий Ильич, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр, телекуравҫӑсем. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп ҫав ирхине, ҫавӑнпа та питӗ хаваспах ҫитрӗм васкаса. Тавтапуҫ сире. Эсир ир тӑма хӑнӑхнӑ пулӗ-ха? Хальхи ӗнтӗ хулара пурӑнакансем, наверное, пӗр ҫак пиллӗк ҫурусенчех тӑратпӑр. Хӗлле пулсан та ҫуллан иртерех тӑратпӑр. Вот мӗнле ӑмсанатӑп эпӗ сире. Манӑн пӗрре те тӑрас килмест иререх. Вӑл, наверное, кашни ҫынран ҫулран килет пулӗ. Ҫамрӑксем пуҫтах ӗнтӗ ҫыврасшӑн. Эпир аслӑрах та ӗнтӗ иртерех тӑратпӑр. Ҫавӑн пек шухӑшлатӑп. Ҫапла пулӗ. Апла эпир те вӑхӑт иртсессӗн иререх хамӑрах вӑрана пуҫлӑпӑр-ха тетпӗр. Мӗнле пурӑнать-ха паянхи кун Чӑваш наци конгресӗ? Питӗ вырӑнлӑ ыйту. Телекуравҫӑсене пӗлтересшӗн. Ҫак Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал ӗнтӗ 27 ҫул тултарать. Ӑна чи малтан 1992 ҫулта октябрь уйӑхӗнчех туса хунӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗ хальхи тапхӑрта унӑн вырӑнӗ ман шутпа ҫав тери пысӑк. Мӗншӗн тесен юлашки тапхӑрта чӑваш чӗлхине тата культура, йӑла-йӗркесене хӑш-пӗрисем питех пысӑк вырӑна хурасшӑн мар. Но ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак анне панӑ тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Ҫав енӗпе эпир питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Кашни республика тулашӗнчи регионсенче чӑваш наци ҫак объединени пӗлтерӳҫӗсем туса хунӑ, организацисем туса хунӑ. Тата нумаях мар, даже Америкӑра та ҫавӑн пек чӑвашсем пӗрлешсе организаци туса хучӗҫ. Ҫакӑ нумаях пулмасть уҫӑлчӗ-ха ҫапла вӗт. Ҫапла, эпӗ астӑвап-ха, 1992 ҫулта Падюков хушаматлӑ ҫак Америкӑра пурӑнакан ҫын килнине. Вӑл ӗнтӗ унӑн йӑхӗсем ҫак Хӗрлӗ Чутай районӗнчен пулнине вӑл каларӗ ҫавӑн чухне. Халь ӗнтӗ ҫулсем нумай иртрӗҫ, ҫавӑнпа та аслӑрах ӗнтӗ ҫынсем пурнӑҫран кайса пыраҫҫӗ пулӗ, ҫавӑнпа та ҫамрӑктараххисем ҫакӑн пек пухӑнса пӗрлешсе организаци туса хунӑ. Америкӑра. Питӗ кӑмӑллӑ. Чун савӑнать, юлашки вӑхӑтра сӑнатпӑр та Чӑваш наци конгресӗ чӑнласах та ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлет темелле. Иртнӗ унччентерех те алӑ усса ларман-ха, халӗ вара тата та калӑпӑшлӑрах ӗҫлеҫҫӗ тесе калас килет. Пирӗн тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитсе килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех унта та кунта та васкаҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ те тӗрлӗ регионсенче чӑваш культурин кунӗсене ирттереҫҫӗ. Унта Чӑваш наци конгресӗ те хутшӑнать, ҫапла вӗт? Ҫапла. Тата ҫак эпир халь студинте ларнӑ май, халь пирӗн ҫав ӗнтӗ Чӑваш наци конгресс хастарӗсем халь Иркутск хулинче ирттереҫҫӗ вӗсем конференци тата чӑваш тӗррисене ҫавӑнта пурӑнакан ҫамрӑк чӑваш хӗрӗсене вӗрентме кайнӑ. Унтан ҫак культура институтӗнчен доценчӗ, педагогикӑсен кандидачӗ Зоя Михайловна тата пирӗн ҫак Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби Зоя Аркадьевна Яковлева халь вӗсем паян каялла ҫула тухаҫҫӗ. Эпӗ кунта килес умӗн пӑхрӑм та ҫак ӗнтӗ интернетпа. Вӗсем унта зал лӑк тулли халӑх пухӑннӑ, пӗр 150 ҫынна яхӑн. Вӗсен унсӑр пуҫне тата ҫак чӑваш хамӑр ӗҫсен туса пырас енӗпе кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишшин 120 ҫул тултарнӑранпа ҫуралнӑранпа ҫамрӑксем хушшинче тата шкул ачисем хушшинче ҫӗнӗ хум ятарласа ҫавӑн пек литература конкурсне ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне тӗрӗссипе чӑвашлӑха упраса хӑварас тесен ҫамрӑксемпе ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та эпир час-часах республикӑри шкулсене тухса ҫӳретпӗр. Ачасемпе ҫавӑн пек ӗнтӗ уҫӑ урок ирттеретпӗр. Тата чӑваш писателӗсен тӗрлӗ вӗсен ҫыравӗ ӗҫӗсем ҫинчен каласа паратпӑр. Кунсӑр пуҫне тата ҫак чӑвашлӑх вӑл авалхи йӑла-йӗркесене манса каймалла мар. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул ҫак Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе тӑрӑшнипе Хӗрлӗ Тутайра тата Комсомольск районӗнче ирттертӗмӗр ӗнтӗ ҫавӑн пек ӗлӗкхи авалхи йӑла-йӗркесене. Комсомольскинче ирттертӗмӗр ҫак мӗнле ӗлӗк туй тунине ҫак тата салтака мӗнле ӑсатнине тата ҫӗнӗ хӑта ирттернисене ҫавӑнпа та вӑл ҫак программа ҫак эпир ирттернӗ мероприятисене кам телекуравҫӑсем курас тесен ҫак наци конгресӗн сайтӗнче веҫех курма пулать. Питӗ интереслӗ. Эпӗ хам ҫамрӑк чухне ҫак чӑваш туйсене курнӑ пулсан та хальхи тапхӑрта тепӗр хут пӑхма ӗнтӗ питӗ ҫак кӑсӑкланса пӑхса мар-ха ӗнтӗ. Эпӗ унта хам та хутшӑнтӑм. Ҫавӑнпа та вӑл ӗнтӗ пирӗн ӗлӗкхи йӑла-йӗрке, ӗҫке-ҫике, салтак ӑсатни ӗнтӗ, туй тунисем пирӗн вӑл йӑла-йӗрке традици. Ҫавӑнпа та ӑна пирӗн манса каймалла мар. Унсӑр пуҫне эпир час-часах ирттеретпӗр тӗрлӗ конкурссем. Кӑҫал ирттертӗмӗр ҫак ООН ларӑвӗнче ҫав йышӑну пулнӑ интересси пирки Международный день сельских женщин. Эпир вара Юлия Петровна Мареева тӑрӑшнипе ирттертӗмӗр ҫак туслӑхсен ҫуртӗнче хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Мӗнле Расул Гамзатов каланӑ пекех питӗ чуна пырса тивекен вырӑсла ӗнтӗ вӑл «Восславим женщину родную». Ку ӗнтӗ вӑл ҫак качча кайнӑ ача-пӑчаллӑ хӗрарӑмсем хушшинче. Ҫак мероприятие фестиваль-конкурса хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ вӗсен ачисем те. Кам та сӑвӑ калать, кам такмак калать. Вӑл вӗт-ха ялтисем кӑна мар, хулари ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Ку ӗнтӗ вӑл качча кайнӑ хӗрарӑмсем пирки тата эпир ҫамрӑксем питӗ ҫав тери нумай ирттеретпӗр конкурс. Ҫитес вӑхӑтра ирттеретпӗр декабрӗн 7-мӗшӗнче Всероссийский конкурс, эпир калатпӑр, «Чувашская красавица 2019». Вӑл ӗнтӗ чӑвашла ҫак ҫамрӑк хӗрсем валли, пикесем валли ирттеретпӗр конкурс. Малалла калаҫас эсир тата хутшӑнатӑр? Паллах, пирӗн паянхи тӗлпулу та умра тӑракан Раҫҫей чӑваш пике 2019 конкурс пирки. Миҫемӗш хут иртет вӑл, ӑҫта пулса иртӗ? Тата эпӗ пӗлетӗп, ҫак конкурса ҫывхарса ҫитекен Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине халалласа ирттеретӗр. Чӑнах та, кунта каласа хӑвармалла тепӗр ҫул пирӗн республика 100 ҫул тултарать. Тӗрӗссипе, ҫакӑн пирӗн чӑваш автономине туса хунӑ 1920-мӗш ҫулта, июнӗн 24-мӗшӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак кун эпир ирттеретпӗр ӗнтӗ Республика кунӗ тесе. Ҫак вӑл 100 ҫул хушшинче эпир хамӑр Чӑваш Республики, эпир калатпӑр ӗнтӗ, патшалӑх пулса тӑчӗ ҫавӑн пек вӑл государственность. Вӑл пӗлтермест вӑл, мӗнле калас ҫавӑн пек ӗнтӗ уйрӑм патшалӑх тесе. Ҫапах та эпир федерацине кӗнӗ май эпир закон йышӑнатпӑр. Пирӗн ҫавӑн пек хамӑрӑн гимн пур, пирӗн ялав пур. Ҫавӑнпа та вӑл, эпир калатпӑр, государственность здесь. Ҫавӑнпа та и ҫак ҫӗршыв хушшинче тӗрӗссипе чӑваш халӑхӗнчен мӗн-мӗн чухлӗ ученӑйсем тухнӑ. Пирӗн культура мӗнле аталанса карӗ. Халь ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ тата ытти нумай культура учрежденийӗсем, заведенийӗсем ҫав тери нумай. Вӑл пире тата тӗнче уҫлӑхне ҫӗклеме пултартӑмӑр эпир. Андриян Григорьевич Николаев икӗ хут космоса тухнӑ май вырӑс поэчӗ Евгений Евтушенко ҫавӑн пек сӑмахсем каланӑ. Даже звезды на чувашском говорят. Вӑл ӗнтӗ вӑл вырӑс ҫынни пулсан та савӑннӑ чӑваш халӑхӗшӗн. Вӑл вӗт пӗлтерет вӑл эпир мӗнле Андриян Григорьевич мухтаннине унта пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа та даже вырӑссем те ҫавӑн пек пире мухтаса каланӑ. Но ҫак чӑваш пикисен конкурсӗ эпир терӗпӗр кӑҫал тӑххӑрмӗш хут. Вӑл вӗт ҫак ҫамрӑк хӗрсем пирки, хӗрсемшӗн, ҫамрӑк пикесем пирки вӑл питӗ малашне пулӑшса пыракан вӑл ҫак ӗнтӗ вӑл мероприяти. Тепӗр чухне вӗт хӑш-пӗр хӗрсем сцена ҫине тухма вӑтанаҫҫӗ. А ҫакӑн пек ҫамрӑк чухне сцена ҫине тухса юрласа, хӑй ҫинчен каласа парса вӑл вӗсем пуласлӑхӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та конкурс тӑххӑрмӗш шучӗ тӑххӑрмӗш вӑл. Пирӗн пулать ӗнтӗ вӑл ҫак оперӑпа театр. Оперӑпа балет театрӗнче. Оперӑпа балет театрӗнче декабрӗн ҫиччӗмӗшӗнче кӑнтӑрла иртсе виҫҫӗре пуҫланать вӑл. Тӳлевсӗр халӑх кӗтетпӗр эпир. Кунсӑр пуҫне унта халӗ паянхи куна 15 ҫамекинде заявка панӑ ҫав республикӑран тата виҫӗ заявка ытти регионсенчен. Тата паллӑ пирӗн ҫак конкурса пилӗк регионтан хутшӑнасси. Ҫавна каласа хӑвармалла. Пирӗн ҫамек пулан номинацисем ҫамек пулаҫҫӗ. Пилӗк номинаци. Чи ӑс-тӑнлӑ пике, тараватлӑ пике, хӳхем пике тата ҫамек вырӑсла калапӑр ӗнтӗ приз зрительской симпатии. Куракансем кӑмӑлланнӑ. Куракансем кӑмӑлланнӑ хӗр пике. Унсӑр пуҫне тата республика тулашӗнчи чи пархатарлӑ, чи пултаруллӑ хӗр. Тата нумай-нумай номинацисем. Но, паллах ӗнтӗ, пӗрремӗш вырӑн пулать Раҫҫейри чӑваш пики 2019-мӗш, вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ вице Раҫҫейри чӑваш пики 2019-мӗш. Пӗлтӗрхине аса илсен, ҫак ӗнтӗ хӗрсем тӗрсе каласа хӑвармалла, хутшӑнакан хӗрсем, пикесем пурте лайӑх сумлӑ парнесем илеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнӗ ҫав тери мӗнле калас, сумлӑ тата ҫавӑн пек пурнӑҫра кирлӗ парнесем пама тӑрӑшатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Анатолий Ильич, Раҫҫей чӑваш пики конкурс пирки телекуравҫӑсене эпир тата каласа парӑпӑр-ха. Халӗ ир пулсан кӑларӑмра юрӑ тӑхтавӗ. Хӗвел шевли пек ҫиҫетчӗ санӑн куҫусем, Ҫилпе чӳхенсе вӗҫетчӗ сан ҫӳҫ пӗрчисем. Йӑл кулу чуна тиветчӗ лӑпкӑн чӗтретсе, Сана ачашлас килетчӗ ӑшшӑн чӗрере. Анчах хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ савӑк вӑхӑтсем, Ҫут хӗвеллӗ хупӑрларӗҫ сивӗ пӗлӗтсем. Йӑл кулу таҫта ҫухалчӗ сӑн-питӳ ҫинчен, Юрату иртсе лӑпланчӗ сансӑр пит кичем. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, Кама-ши эсӗ илӗртен, Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен? Ташӑ вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Эй, эй, эй! Хӗвел шевли пек ҫиҫеҫ пуль санӑн куҫусем, урӑххи ҫине пӑхаҫ пуль киленсе вӗсем. Йӑл кулу чунне тивет пуль лӑпкӑн чӗтретсе, унӑн ачашлас килет пуль сана чӗререн. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, кама-ши эсӗ илӗртен, кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, кама-ши эсӗ илӗртен, кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Туссем, маттурсем. Эй! Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, кама-ши эсӗ илӗртен, кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, кама-ши эсӗ илӗртен, кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Сан йӑл-куллу юрӑпа Константин Рязанов пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара малаллах каятпӑр. Ирӗк пар тепӗр хут аса илтермешкӗн пирӗн тӗпелте паян Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, юридици наукисен кандидачӗ, таврапӗлӳҫӗ, пилӗк кӗнеке авторӗ Анатолий Ильич Ухтияров. Анатолий Ильич чӑнласах та Константин Рязанов юрланӑ евӗрех чӑваш пикин йӑл-кулли илӗртет, чӗрене ӑшӑтать, йӑл кулма хистет, ҫапла вӗт? Ҫапла. Конкурс пирки малаллах калаҫӑва тӑсас килет, эпӗ пӗлетӗп. Сирӗн ҫак йӗркелекенсен ушкӑнӗ питӗ ҫирӗп ушкӑн. Вӗсем вӑхӑтне шеллемесӗр мӗнпур ӗҫне пӑрахса ҫак конкурса лайӑх ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек хатӗрлекенсен, йӗркелекенсен ушкӑнӗ пирки те каласа хӑварӑр-ха. Ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ тата кирлӗ мероприяти, паллах, вӑл пулӑшакансемсӗр иртсе кайма пултараймасть. Кунта тав сӑмахӗ каласа хӑвармалла ҫак культура министерствин министрне Константин Геннадьевич Яковлева тата Чӑваш наци конгресне ертсе пыракан президент Николай Федорович Угаслов тата Чӑваш патшалӑх канашӗнче ӗҫлекен депутатсем Акконд фабрикӑн директорӗ Иванов Валерий Николаевич, Чӑваш потребсоюзра ертсе пыракан тата Михайлов, тата ҫак ӗнтӗ Мифтахутдинов депутат, тата ҫак Дендамет ертсе пыракан ҫак мӗне ҫак предприяти Зорин тата нумай-нумай пулӑшаҫҫӗ, ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак вӑл конкурс ҫулран ҫул иртсе пынӑ май, кӑҫал вара Михаил Васильевич Игнатьев ҫак республикӑн пысӑк мероприятисем пулас пирки вара каларӗ, ҫак балетпа театрӗнче ирттерме сӗнчӗ. Эпир ӑна савӑнса килӗшрӗмӗр, мӗншӗн тесен ытти ҫулсенче эпир ирттереттӗмӗрччӗ культура институтӗнче тата тӗрлӗ ҫӗрте ҫамрӑксен театрӗнче ирттерсе, но кунта ӗнтӗ паллах ҫак балетпа театр, опера театрӗнче ирттерме питӗ вӑл ответлӑ, ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр. Паллах ӗнтӗ, ҫак институтсене, техникумсене ҫитсе студентсемпе калаҫрӑмӑр, чӗнетпӗр ҫавӑн пек. Тӗрлӗ коллективсене ҫитетпӗр, вӗсене йыхравлатпӑр. Тата пирӗн ҫавӑн пек пурӑнта хореографсем ҫавӑн пек ӗнтӗ, режиссерсем халӗ заявка панӑ хыҫҫӑн ҫак кандидатсем ҫак конкурса хутшӑнакан хӗрсемпе ӗҫлеме палӑртса хутӑмӑр. Тепӗр чухне вӗтӗ мӗнле вӑл? Если сивӗч ӑс-тӑнлӑ пулсан та, тепӗр чухне унта сцена ҫинче илемлӗ акӑш пек утса ҫӳреме пӗлмелле. Тата вӑл ҫак сценический мастерство тепӗрех талант. Ӑна вӗтӗ пур мӗн пур ҫӗрте вӗрентмеҫҫӗ. Шкулта та, техникумра та вӗрентмеҫҫӗ. Хӗрсем мӗнле талантлӑ пулассан та ҫак йӑла-йӗркесене нам вӗрентмелле. Ҫав енчен ҫав тери тӑрӑшса ӗҫлекен пирӗн хастарсем нумай. Чӑваш пикисем вӗсем пурте илӗртӳллӗ, ӗҫчен, тарават, илемлӗ, хӳхӗм тата пӗлместӗп. Ҫакӑнта темӗнле сӑмах та хушма пулать, чӑнласах та, мӗншӗн тесессӗн чӑваш пики вӑл маттур тесе ҫирӗплетес килет. Мӗне тӗпе хурса хаклаҫҫӗ-ха тӳре членӗсем? Унта ҫав ӗнтӗ эсӗ тӗрӗс кӑлар тӳре тесе вот ха вӑл жюри вӑл пулать-ха вӑл ҫавӑн пек. Ҫакӑнта жюрине мӗн ҫав питӗ сумлӑ хӑйсен ӗҫне пӗлекен паллӑ ҫынсене кӗртетпӗр. Ҫавӑнпа та мӗнле унта вӑл ҫак конкурс виҫӗ пайран тӑрать ӗнтӗ. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл самопрезентаци. Ӑна кашни хутшӑнакан хӗрсем хӑйсен ҫинчен каласа памалла. Вӗсем мӗнле шкулта вӗренни, ашшӗ-амӑшӗ мӗнле иккен, тата хӑйсен вӗсем мӗнле калас, вӗсен интересӗ пурнӑҫра хӑйсене каласа пама пӗлмелле. Вӑл ӗнтӗ самопрезентаци. Хӑйсемпе паллаштармалла. Кунта хӑйсемпе паллаштармалла. Унсӑр пуҫне вӗсем унта тӗрлӗрен те тума пултараҫҫӗ, сӑн ӳкерчӗксене параҫҫӗ вӗсем, видеороликсем. Иккӗмӗш пайӗ ӗнтӗ вӑл, эпир калап интеллектуальный тесе, ӑс-тӑна кӑтартас пирки. Ӑс-тӑн ҫак пайӗнче унта ӗнтӗ вӑл вӗтӗ если республикӑра пурӑнсан, если эпир хамӑр чӑваш патшалӑх историне пӗлмелле. Вӗсен культура, искусствӑра хӑйсене палӑртнӑ ҫынсем ҫинчен каласа пама пӗлмелле, тата пӗлмелле. Вот ҫавӑнпа та тата ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ ыйтусем те пур. Например, акӑ упӑшкан шӑллӗне ӗлӗк мӗнле тесе чӗннӗ ҫавӑн пек ӑна? Упӑшкан йӑмӑкне мӗнле? Ҫавӑн пек кӑткӑс ыйтусем те пур ҫавӑн пек. Сенкер экран умӗнче кӑҫал та Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакан чиперуксем лараҫҫӗ пулӗ-ха халӗ. Хатӗрленеҫҫӗ ӗнтӗ. Тӑвансем пирки, несӗлсем пирки пӗтӗмпех пӗлӗҫ эсир пулӑшнипе, Анатолий Ильич. Тата тепӗр ҫак республика туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май Элмен Давид ҫавӑн пек кам пулнӑ вӑл, мӗнле ҫын вӑл, хӑш районта ҫуралса ӳснӗ? Тата ытти чи малтанхи хӗрарӑм поэтессӑсем, ӑна Раиса Сарби хатӗрлесе ҫавӑн пек пачӗ, ыйту парать. И тата тепӗр ҫӗнӗлӗх кӑҫалхи вӑхӑтра. Если иртнӗ ҫулсенче конкурссенче конкурса ертсе пыракан хӗрсем парать ыйту ӗнтӗ конкурсанткӑсене. Хальхи конкурсра вара ҫак ыйтусене республикӑри паллӑ ҫынсем, вӗсем леш клуб знатоков пур те Мускаври передача да, «Что, где, когда». Ҫавӑн евӗрлӗ эпир малтанах ӗнтӗ ҫырса илетпӗр ыйту паракансене, вӗсем вара ыйтусене опера балет театрӗнче экран ҫине вӗсем тухаҫҫӗ, вара вӗсен ыйтӑвӗ янӑрать. Вот ҫакӑн пек хамӑр ирттерес формата кӑштах улӑштарас терӗмӗр ӗнтӗ ҫак конкурса. Питӗ лайӑх. Ку иккӗмӗш пайӗ, вара виҫҫӗмӗш пайӗ тата унта та паянхи хӗрсем вӗсем пулас аннесем. Ҫавӑнпа та вӗт апат-ҫимӗҫ вӗсем пӗҫерме, каласа пама пӗлеҫҫӗ-и? Ҫавӑн пек пай та пур ҫак конкурсра ыйту. Хӑйсем пӗҫерсе килнӗ апат-ҫимӗҫ ҫинчен каласа пама. Шӑрттан-и унта, чӑкӑт-и, унта кукли-и, ҫавӑн пек чӑваш хӗрӗсем, пулас ача амӑшӗсем вӑл ене те хӑйсене кӑтартса памалла хӑйсене ҫав енчен. Апла пулсассӑн тӗрлӗ тӗрӗслев алли витӗр тухмалла. Унсӑр пуҫне, паллах та, Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхӗпе кӑтартса куракансене савӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех Анатолий Ильич палӑртнӑ пек хӑйсен хӳхӗмлӗхне сцена ҫинче акӑш евӗр утма пӗлнине вӗсем чӑваш тумне тӑхӑнса ҫак Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет сцени ҫинче акӑш евӗрех ишсе ҫӳрӗҫ сцена ҫинче. Апла пулсассӑн ҫак конкурса хутшӑнакансене Раҫҫей чӑваш пики конкурса тӗплӗ хутшӑнма ыйтатпӑр. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ пирки пӗтӗмпех пӗлмелле. Ҫапла вӗт, Анатолий Ильич? Ҫапла. Пирӗн чӑваш хӗрӗсем тумӗсем мӗнле илемлӗ. Тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳрени мар. Эпир пушкӑрт тумӗсене курнӑ, тутарсен те. Но пирӗн вӗсен тумӗсемпе вӑл чун савӑнать. Тырса ыталаса чуп тӑвас килет хӗрсене. Мӗнле илемлӗ вӗт-ха пирӗн чӑваш хӗрӗсем тата вӗсен тумӗсем, тата чунӗсем мӗнле пуян. Ну, сирӗн ӗмӗт раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче пурнӑҫа кӗретех ӗнтӗ, Анатолий Ильич. Тавтапуҫ сире ир пулсан кӑларӑма хутшӑннӑшӑн. Чӑваш наци конгресӗ малалла та пӗр чарӑнса тӑмасӑр пысӑк ӗҫсем туса пытӑр. Чӑтӑмлӑх сунатпӑр сире. Ӗҫре яланах ӑнӑҫу кӗттӗр. Регионсенче вара чӑваш ҫыннисем яланах сире хапӑл туса кӗтсе ырӑ сунса ӑсатса яччӑр. Нумайлӑха сывпуллашас килмест. Раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫей чӑваш пики 2019 конкурсра тӗл пуличчен. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак конкурса эсир тӳлевсӗр кӗрсе курма пултаратӑр. Раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче 15 сехетре Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Анатолий Ильич, сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Телекуравҫӑсем, эпӗ ҫав тери сире курасса шанатӑп. Ҫавӑнпа та сире сума суса, юратса декабрь ҫиччӗмӗшӗнче кӗтсе илӗпӗр сире. Тӗл пуличчен. Сире сывлӑх, пурлӑх, пурнӑҫра телей сунасшӑн. Эпӗ те сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта тепре тӗл пуличчен тетӗп те паянлӑха сывпуллашатӑп. Куна аван ирттерӗр. Ума лартнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртӗр. Пит ҫинчен йӑлтӑр кулӑна самантлӑха та ан ҫухалтӑр. Ҫирӗппӗн утӑр, йӑл кулӑр, пурнӑҫа юратӑр. Ӑнӑҫлӑ кун. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Ӑна эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Чипер юлӑр.